أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, inshallah, nou aprann enn tipe, semenn pase nou ti fer lager Mouta. Nou ti aprann ki ti ena trwa sahaba ki finn mor, radiallahu anhu. Ti ena Zaid ibn al-Haritha, ti ena Jafar ibn Abi Talib, ti ena Abdullah ibn Abi Rawaha. Apre sa, bann-la, zot finn retourn kan lager finn fini, nou ti explike kouma Khalid ibn Walid, ki li finn fer li, li finn met enn plan pou ki zot bat an retret. E nou finn dir ki sa plan ki li finn mete la, se ki li finn desevwar lennmi. Bann-la zot ti panse ki, savedir zot pe kile pou fer enn surprise attack lor bann-la, me ofet, li finn retourne. Mintnan, nou get enn tipe ki bann leson ki nou tire depi sa lager. Donk, premie, se ki lobzektif Lislam, se toultan se dawa. Lobzektif Lislam, se dawa. Donk, tou dimoun, lobzektif Lislam, se ki tou dimoun, omwin enn fwa dan zot lavi, zot gagn mesaz de Lislam. Tou dimoun, omwin enn fwa dan zot lavi, zot gagn mesaz de Lislam. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Fadhakkir anta mudhakkir." Fer dawa, prese. To la selman pou prese. Savedir, tou travay fini la mem. Nou travay, se zis nou montre dimoun laverite. Dimoun la, li aster, li gete, li aksepte, li pa aksepte, nou pa rant ladan. Nou pena pou al fors dimoun isi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La ikraha fid din." Mem savedir, si dimoun la, li anvi res lor so relizion, li gagn drwa. Mem savedir, dan lanpir islamik, nou trouv pandan 1400 bann ane ki nou trouv ti ena boukou, ki li swa bann Ahle Kitab, bann Zwif, bann Kretien dan lanpir islamik. Nou trouv mem ti ena seki nou apel bann moushrik, savedir ki zot finn res lor zot din. Mintnan, kot problem vini, se ki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn boukou kot sa bann gouverner la, ki li swa enn lanperer, Sezar, oubien enn lanperer kouma Kisra, oubien li enn gouverner enn pei. Donk, ki li fer, ki swa enn lerwa, zot ti pe anpes mesaz Islam mem rantre dan pei la. Savedir, zot ti pe anpes bann mizilman. Donk la, ki arive, la, li vinn enn problem. Savedir, li vinn enn obstak sever a dawa. Donk, mizilman la, ki zot bizin fer, se zot bizin avans sa obstak la. E pou avans sa obstak la, savedir, nou bizin bann, kouma nou dir, bann military action pou kapav penetre laba. Mintnan, nou trouv se ki kan larme aster finn retourn a Madina, bann-la ki zot finn fer, bann dimoun dan Madina, bann sirtou nou pou gagn bann zenn, et cetera, bann-la ti pe avoy zot kout lor bann obze, lor bann-la, bann-la, "Antum farrarun." Zot bann ki'nn sove, sa, zot finn kit terin, zot finn kit san batay, zot finn ale. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn defann zot. Ki li finn dir? Li dir, "Bal hum karrarun." Bann-la, donk, farrarun vedir bann ki sove. Kar, normalman, dan lager, nou dir far wal kar. Far ki vedir sove, kar vedir real de lavan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa, kan nou dir an term kreol, rekile pou mie sote. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn defann zot, finn defann zot loner, finn, kouma nou dir, dan enn fason, finn pran zot par. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir pou ena lezot preparasion ankor ki pou, lot konvwa ki pou lanse, ki pou re-anvway zot pou al de lavan. Mintnan, nou pou trouv ki lager Mouta, se premie konfrontasion ki mizilman finn ena ant mizilman avek bann Romin. Mintnan, kan nou pe koz bann Romin, nou pa pe koz ninport kisannla la. Nimero 1, nou pe koz seki nou apel enn superpower. Savedir, se bann dimoun, dan zot lepok, zot ti ena bann solda ki bien bati, ki for, sa enn. Deziem, zot ti ena larme, zot ti enn superpower, savedir zot larme, zot ti ena ekipman. Kan nou ve dir zot larme, savedir dimoun la fizikman, li finn train pou al lager, li finn aprann stratezi militer, li finn aprann taktik, li finn aprann lintelizans, li finn aprann espionaz. Mintnan, kan nou pe koz bann zarm, savedir pou sa lepok la, 1400 bann ane, savedir zot mem ki ti ena bann zarm pli sofistike, pli ot teknolozi ki ti ena dan lenegosiasion la pou fer fas sa. Savedir, kan bann mizilman finn ale, finn al lager kont bann la, se ki, normalman, anfet, nou trouv ki, dan listwar, pena okenn lager ki, on va dir, enn defet 100%. Savedir, kote, nou kapav dir kote materyel, mizilman pa finn gagne, savedir pa finn bat bann la, me selman, zot finn gagn boukou lexperyans avek bann la, savedir, kan zot gagn konfrontasion avek Romin. Sa enn. Deziem, zot finn koumans konn enn tipe topografi, seki nou apel Sham. Savedir, zame mizilman finn ale, finn al lager dan Sham oparavan. Premie fwa dan listwar, kan depi mizilman finn rant dan Lislam, ki bann la pe ale, pe al lager dan Sham. Savedir la, aster zot koumans, savedir, konn semin ki pou traverse, topografi, e tou sa bann lexperyans ki zot finn gather la, zot finn gather intelligence, se kouma nou kapav dir. Nou trouv tou sa la ki nou pou trouv dan lespas 2 an, kot kan Khalid bin Walid, radiyallahu anhu, li pou lager kont bann Romin, kot li pou koumans expilse zot depi dan Sham. Nou trouv le mizilman, savedir pou ansenn viktwar, kouma nou dir, enn deryer lot, e sa, savedir, zot lexperyans, li koumans apartir la. Sa lexperyans la, li koumans apartir seki nou apel lager de Mouta. Savedir, zot finn konpran bann la, zot lafors, osi zot febles, ki bann taktik ki bann Romin zot servi. Donk, tou sa bann zafer la, se zot stratezi militer, zot planning, et cetera. Mintnan, nou retrouv pou ki Lislam, souvan mwa, mo ti dir sa, pou ki Lislam finn ariv a nou, a Moris. Apre, on va dir, 1400 bann ane, nou trouv ki, on va dir, dan Moris, azordi zour, savedir 2021, nou ankor ena boukou bann mizilman. Donk, nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala boukou. Donk, tou sa la, li baz lor sa bann sakrifis ki sa bann sahaba la finn fer. Donk, ki sakrifis zot finn fer? Li bon nou konpran zafer. Kan nou pe koz larme Romin, larme Pers, savedir toulede, zot ena seki nou apel bann military men. Ki vedir sa? Savedir ena bann dimoun ki gramatin tanto zot pe train pou militer. Savedir kan ena pou sorti, zot deza gramatin ziska tanto, zot bann dimoun larme mem zot. Par exanp, nou ena Moris, par exanp, nou ena dimoun lapolis, nou ena dimoun, sipa SMF, nou ena dimoun SSU, et cetera. Sa dimoun la, li, so lavi net, li sa. Bann la zot, bann sahaba, zot pa ti koumsa. Savedir, lizour, zot lavi kouma ti ete, se, zot ti pe travay pou gagn zot gagn-pin. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman ki finn arive, kan finn ariv ler pou sorti, ki zot finn fer? Zot finn kit zot travay, zot san, zot fami, savedir, zot bann laferm ki zot pe kiltive, ki li swa zot ti pe nouri zanimo, ouswa zot ti ena enn plantasion tam, enn verze tam, e mem parfwa, on va dir, finn ariv ler, kot finn ariv ler rekolt, pe bizin pe sorti, pe kite, pe al lager. Bann la, zot inn dispoze pou fer sa sakrifis la, se zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Donk, nou trouv sa, e zot lobzektif, se ki ete, iltim obzektif, se pou gagn shahada. Savedir pou mor, seki nou apel pou mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. E iltimman, seki nou dir, se pou gagn paradi. Savedir sa ti bien focus, ti bien ankre dan zot latet. Savedir bann sahaba, zot, kouma nou dir, zot finn travay pou paradi, zot travay, zot evre pou sa. Nou pou trouv mem seki nou apel bann ashabu sufa, bann travay, bann sahaba ki, kan zot finn fek vinn Madina, zot pa ti ena enn travay pou zot, zot ti somer. Zot pa ti ena kiksoz pou fer, pou kapav gagn zot gagn-pin, zot ti pe fiy lor sadaqa. Me selman, mem sa bann la, nou trouv sakrifis ki zot inn fer extraordiner. Nou trouv ki parfwa, on va dir, zot finn al travay ki pou fer, se zis pou gagn sadaqa pou kapav donn fi sabilillah. Li travay, li gagn so kas, tanto, ki li fer? Li depans sa net fi sabilillah. Savedir, li pe travay enn lazourne la, li finn fer so laswer, ki pou fer? Se zis pou sa din la, li avans delavan. E sa, li montre nou, hein, ki kantite sakrifis ki sa bann sahaba la, hein, finn fer. Lot leson ankor ki nou tire, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan inn fini gagn nouvel lamor de Jafar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ale, li ti al get so madam. Jafar so madam ek so bann zanfan. Donk, so madam ti apel Asma bintu Umais, radiyallahu anha. Ek so bann zanfan, donk, li ti ena enn garson ki ti apel Muhammad, ek enn ki ti apel Abdullah. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rant kot Asma, li pe get sa de zanfan, li finn fer raz zot latet, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pas so lame lor so latet, pe zwe avek bann zanfan, pe kalme zot, pe rekonfort zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kanta Muhammad, li resanble a nou tiatia, savedir, Abu Talib. Li dir, li resanble a nou tiatia. Li dir, kanta Abdullah, li resanble mwa an term La, nou trouv enn zoli deskripsion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li, ki boukou sahaba pa finn gagn sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa li, savedir Jafar so garson, e li finn donn sa Jafar. Savedir nou gagn enn spesialite ki Jafar ena, konpare avek tou bann sahaba. Personn sahaba pena sa spesialite ki nou pou mansione la. Donk, ki sa spesialite la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir kanta li, li resanble mwa an term, Abdullah, li resanble mwa an term fizik, savedir so laparans. Li resanble Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir li resanble enn profet. Ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa an term karakter. E sa, pa boukou, zis Jafar ki gagn sa tit ki vedir li resanble Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an term fizik ek an term karakter. Donk, bann lezot sahaba, savedir petet ena ki ti resanble Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena ki ti ena karakter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me savedir pou nou zwenn tou sa, sa de kiksoz la ansam, li bien rar dan bann sahaba. Mintnan, Asma, savedir antan ki enn mama, li finn vinn vev, so bann zanfan finn vinn orfelin, definitivman, savedir, sa fer li dimal, kisannla ki pou pran sarz so fami, et cetera. Li pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be bann la finn vinn orfelin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, eski to pe per lapovrete, to pe per kas, kan mwa, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo finn pran zot responsabilite lor dounia ek dan axirat? Savedir Rasoul, la, nou gagn enn zoli temwagnaz ankor ki bann la finn gagne, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran zot sarz lor dounia. Savedir, zame li pou mank nanye. E la, nou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn zoli dwa pou Abdullah. Savedir, so deziem garson, so ti garson la, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Taala li met barakat dan sa garson la, dan so biznes. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kan 3 zour finn traverse, li dir bann la koumsa ase plore, savedir, nou kone dan koutim jahiliya, bann la ki zot ti pe fer, mem zot ti pe pey bann dimoun pou plore. E nou ti dir depi lager Uhud, sa lalwa la finn abroze. Savedir kot apartir lager Uhud, kan lager Uhud finn fini termine, Allah Taala ti desann lalwa ki enn dimoun li pa pou, donk, ena de zafer. Ena enn plore, savedir mo fami ki bien pros avek mwa, mo plore, savedir mo ena enn douler dan mo leker, ki kan mo mazinn li, et cetera, mo plore. Donk, Islam pa pe dir sa. Kan nou pe koz plore, sa, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anpes zot apre 3 zour, se sirtou lamantasion, ah, kifer Allah finn pran li, et cetera, et cetera. Donk, mem avan sa, si mwins ki 3 zour, si normalman li pa gagn drwa, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn lanfaz lor la. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li finn demann bann sahaba pou prepar manze pou Asma bint Umais ek so bann zanfan. E la, li pou nou konpran enn zafer, se ki, nou get Moris so koutim, kan enn dimoun li mor, kan ena enn mayat dan lakaz, ki li fer? Savedir dimoun la deza dan enn problem, dan enn traka, dan enn mousibat. Nou pou trouv ki sa dimoun la, malgre ki dan sa traka la, nou pou trouv bann fami ki ena, zot met pli traka ankor lor sa dimoun la, li gagn pli gran mousibat. Ki inn arive, se ki li bizin al rod manze la, li bizin al debrouy li, sipa, fer kouma dir, sipa enn zour konze piblik, ena lamayat kot li, oubien enn zour dimans tanto, li bizin al debrouye kot li pou al gagn manze la, li. Enn fason, pou tou sa bann dimoun la. E dan sounna ki ete, se ki ou amenn manze, ou vini, ou donn sa fami defin la. E apre sa, nou trouv ki, apre ki Asma bint Umais, so iddat finn fini, li finn marye avek Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. E Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li pou fer apepre 4 an a 5 an avek Abu Bakr Siddiq, savedir Abu Bakr Siddiq, kan li fini so period khilafa fini, nou trouv ki Abu Bakr Siddiq, si li mor, li fer wafat. La nou trouv ki li finn marye avek Jafar ibn, sorry, li finn marye avek Ali ibn Abi Talib. Li finn marye avek Ali ibn Abi Talib. Savedir nou trouv ki bann sahaba, zot ti devlop enn sistem ki, savedir kan enn madam, li, so misie finn mor, li bizin pa, de fason kouma nou dir, li pa kas latet. Savedir pou ena enn kikenn, lobzektif ki ete, se pran enn, pran sarz madam la, deziem, pran sarz so bann zanfan. Savedir to get madam la parey kouma to bann lezot madam, e get bann zanfan la parey kouma to prop zanfan. Savedir to donn zot zot bann depans neseser. E nou trouv ki Asma bint Umais, li finn gagn zanfan avek Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li finn marye avek li. Apre sa, kan Abu Bakr Siddiq finn mor, fer wafat, li finn marye avek Ali radiyallahu anhu, li finn gagn zanfan avek Ali radiyallahu anhu. Lot leson ki nou tire ankor ladan, ki extraordiner, se nou ti aprann ki Thabit ibn Arqam, li ti enn sahaba, Badri, li ti enn gran sahaba, so verti nou finn dir li plis ki Khalid bin Walid, parski li finn lager, lager Badr, li finn lager Uhud, li finn preske lager laplipar bann lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li ena enn sertenn lexperyans dan lager. E li, nou finn dir kan sa trwa sahaba la finn mor, savedir kan Zaid finn mor, kan Jafar finn mor, kan Abdullah ibn Abi Rawaha finn mor, ki li finn fer, li finn pran pavion. Li finn dir zot tou rasanble otour de mwa. E la, ki'nn arive, savedir nou dir an term verti, li ti parmi bann meyer dimoun. An term enn bon dimoun, seki nou apel enn rajulun salih, enn dimoun ki pie. Me selman, li kone militerman, ena dimoun pli meyer ki li. Donk, nou ti dir de zafer, pa fer konfizion. Enn, li enn bon dimoun kote so iman, kote so piete, et cetera. Me selman, lot kote, li pa neseserman, li ti enn bon dimoun, meyer dimoun pou, sipa dan kote management, dan kote militer, dan kote politik, et cetera. Donk, la, ki li kone sa kiksoz la. E li, avek tout imilite, avek tou modesti ki ena, li kone ki Khalid bin Walid pli kalifie ki li. Ki li finn fer? Letan li finn rasanble, li dir bann la koumsa, swazir enn dimoun. Enn zafer extraordiner ki li finn fer. Premie, se kan li finn trap pavion. Zot tou, savedir zot tou finn fini vinn otour de li. Savedir, zot tou finn aksepte so leadership. Sa enn zafer extraordiner sa. Deziem aster, letan li pe fer shoura avek bann sahaba an plas lor san de batay la, lager pe deroule anmemtan la. Bann la dir li koumsa, bann la dir avek Thabit ibn Arqam, nou le to pran leadership, konsansis. Savedir, enn, zot tou finn fini dakor avek li. Deziem, letan li demande ankor, bann la finn reafirme ki limem li pli merit sa, me selman li alinteryer li, ki li ti kone ena meyer ki li. Kan li ti kone ki ena meyer ki li, ki li finn fer? Li finn pran seki meyer, li finn mete, kan li finn dir, li finn deziste, e li finn sed so plas. Li finn sed so plas, e kan li finn sed so plas, ki li finn fer? Se li finn swazir meyer dimoun avek tou imilite ki nou ena. E zordi zour, nou trouv enn gran problem dan nou sosiete, bann mizilman. Se ki nou tou nou oule leadership. Personn pa kontan, kouma dir, enn kikenn met enn kikenn, kouma dir, lao, li travay anba, me bann sahaba pa ti koumsa. Laplipar ki zot ti pe fer, ale al fer amir twa, ale al fer amir twa. Mem, nou trouv ki, apar devan, Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu, kan li vinn khalifa, letan pe fer shoura, nou pou trouv, li prezant Omar avek enn lot sahaba. Nou pou trouv ki kan Abu Bakr Siddiq pe mor, li met Omar kom, li propoz Omar pou vinn kalif, nou pou trouv ki toulede fwa, Omar radiyallahu anhu refize. E letan deziem fwa, Abu Bakr Siddiq pe propoz Omar, savedir li enn meyer dimoun la, tou bann sahaba konsansis ki meyer dimoun pou fer kalif la, se Omar radiyallahu anhu. Me selman, ki'nn arive, zot pa ti kontan seki nou apel leadership zot. Pou zot, zot finn vini pou pratik din la sinserman pou Allah subhanahu wa ta'ala. E zot konn sa gran responsabilite leadership ek seki nou apel pou fer khidma bann dimoun. Mintnan, nou pou trouv ki letan Khalid ibn Walid ti ena, dan lager, lalwa lager, se ki, dan lager Mou'ta, ti ena enn dimoun ki li finn fer, li finn touy enn solda romin. E solda romin la, li ti petet enn zeneral larme. Li ti ena sa, lalwa jihad, se ki sa dimoun ki to'nn touye la, ki to fer, tou so bann efe personel, li vinn pou twa. Savedir, si, fer kouma dir, letan li finn vinn lager, li ena so lepe, armir de ger la mem, li kout kas, si ena enn seval, tou kiksoz ki ti ena lor li. Si, fer kouma dir, li ena enn portmone, dan so portmone ena milion, sa se vinn pou twa la. Donk, sa sahaba la ki li finn fer li, li finn pran. Li finn pran tou so bann efe personel. Khalid ibn Walid ki li finn fer li, li finn trouv ki, li finn zize ki sa dimoun la, tro boukou li pe gagne. Ki li finn fer, li finn pran enn parti ladan. La ki'nn arive, dimoun la dir li koumsa, mo pou al dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E efektivman, bann sahaba zot ti pe gard bann kes la pou amenn devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan li amenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn verdik an faver sa dimoun la. E la ki li finn fer, li finn gagn tou so posesion ki li finn kite dan lager la, ki Khalid ti pran pou li la. Khalid finn retourn tou. Aster ki li fer devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe reprimann Khalid. Savedir, to trouve, mo pa ti dir twa, mo pa ti dir twa kouma ki Rasoul sallam pou donn verdik an term an faver. Savedir, dan enn fason, li pe denigre Amir. Rasoul sallam pa'nn kontan ditou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Khalid, mo repran tou avek li. E la, li montre nou enn zafer. Savedir, seki nou apel enn Amir, li deserve certain respect. Nou bizin respekte li, nou bizin obeir a so bann lord, e a okenn moman, seki nou pou bizin pa imilie li. Nou pou bizin pa imilie. Donk, enn Amir, li ena hak, so hak seki ete, seki to bizin respekte li, seki to pou bizin obeir a li. Mintnan, lot kiksoz ki nou pou al gete aster, seki nou pou al get lager Dhatus Salasil. Lager Dhatus Salasil. Donk, kan nou pe dir lager Dhatus Salasil, kan nou pou lir listwar, lager Dhatus Salasil ki pli koni, se dan lepok Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Kot bann mizilman, zot ti ale, zot ti al lager kont enn larme anviron, kont bann Romin, dan Lirak, enn larme anviron 20 000 dimoun. Donk, sa lager la, seki dan lepok Abu Bakr Siddiq sa. Savedir, kan bann la ti fini zis lager Yamama, Abu Bakr Siddiq li avoy enn let a Khalid bin Walid, li dir li koumsa, bouze, ale al atak lanpir Pers. Savedir, pa sa ki nou pe fer la. Pa sa la ki nou pe fer la. Sa seki pli koni la. Savedir, nou ena, li bon nou kone aster, dan listwar, nou ena de lager ki apel Dhatus Salasil. Toule lager ena mem nom. Me selman, zot plas diferan. Ena de lager ki apel Dhatus Salasil, me selman, zot plas diferan. Enn la, li trouv dan Larabi, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li enn ti lager, li. Sa ki nou pe al fer nou, seki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski li relie avek lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lot la, li pli gran, li. Li pli gran an anvergir, li dan lepok Omar radiallahu anhu, li parmi, on va dir, bann premie lager ki bann la, zot pe al fer lager avek Pers, frontal. Parmi bann premie lager ki zot pe, bann mizilman, zot pe ale, zot pe al lager kont larme Pers, lager frontal. Savedir lager tet a tet, fas a fas, kouma nou dir. Donk, pa sa lager la ki nou pe fer, seki dan lepok Abu Bakr Siddiq, lager frontal, gran lager kont Pers, sa, nou pa pe fer sa lager la. Nou pe fer enn ti lager dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou rakont lager la aster. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, savedir dan listwar, valer aktiel, seki, kouma bann la zot finn retourn dan Madina, apepre enn 10 zour apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn avoy lot konvwa, dan Jumada al-Akhira. E la, nou ariv, savedir witiem lane Hijra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena anviron 61 an. E la, valer aktiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster li res zis 2 zan pou viv la. Savedir nou finn fini kouver par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Ta'ala donn tawfik, nou kouver sa 2 zan ki reste la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer apel Amr ibn As. Li fer bann sahaba apel li, li dir bann sahaba, li donn linstriksion bann sahaba. Dir Amr ibn al-As, met so armir de ger, met so linz militer, pran so zarm, vini, vinn get mwa deswit aster la mem. Donk, Amr ibn al-As, ki li finn fer? Savedir, bann sahaba zot, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn enn instriksion, sami'na wa ata'na. Nou tande, nou obeir, ya Rasoulallah, labbayk, nou pe vini avek nou lekor, avek nou leker, avek nou lespri. Donk, li finn ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met so armir de ger, li finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe get li, letan li pe vini, li ariv devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Imazine, Amr ibn As, ki li finn fer, li finn konverti, li gagn zis kelke mwa, forse 4 a 5 mwa, pa plis, depi ki li finn konverti. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe get, kouma nou dir, get li anba ziska lao. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, ki Allah subhanahu wa ta'ala, petet li pou donn twa laviktwar e to pou gagn boukou rises. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, ki Allah, savedir Rasoul pe avoy li dan enn expedision pou ale lager kont enn sertenn tribi la. Rasoul pa ankor dir li nanye la. Tann ki li dir. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasoulallah, mo pa finn vinn la, savedir pou lager, pou ale pou gagn kas. Mo finn konvinki dan Lislam, savedir dan sa mesaz ki Lislam ena la, dan kalima la ilaha illallah, e sirtou mo ti kontan, on va dir, pou akonpagn ou, pou res avek ou, on va dir, maximum ki ena. E la, li montre nou enn zafer par sa repons ki li finn done la, enn, li pa finn vini pou materyel, pou dibien materyel, malgre ki nou dir, Amr ibn As, li parmi bann sahaba ki ti ena de kalite exsepsionel, ki va dir, sa de kalite la, kan nou get dan listwar mem, nou pou trouv ki bien rar, li rasanble dan enn dimoun. Amr ibn As ki ti ete li, enn, li ti enn bon politisien. Deziem, li ti enn bon zeneral militer. Savedir, souvan kan nou pou get dan listwar, nou pou trouv, get par exanp Hitler, nou pou get Napoléon, et cetera, nou pou trouv ki swa zot ti enn bon zeneral militer, swa zot pa ti enn bon politisien. Parski kan toulede zwenn ansam, li fer enn zafer extraordiner sa. Nou pou trouv ki, par exanp, Hitler, li ti enn bon zeneral militer, me selman, vi ki li fie zis lor so, on va dir, intelek militer, li pa ti enn bon politisien selman. Li pa finn konn, kouma nou dir, koz avek bann pei, fer bann lalians, et cetera. Savedir so lafors ti pou vinn pli for, li ti pou kapav plis gagne. Vi ki li pa'nn kapav fer sa, li'nn perdi. Nou trouv mem, Napoléon osi parey. Zot pa ti ena sa de kalite la, zot ti ena zis enn sel ladan. Me Amr ibn As, Allah Ta'ala finn beni li avek sa de kalite la, e li montre nou osi so sinserite. Donk, la, ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li pou al atak enn tribi ki apel Qudaa. Donk, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir pou al atak sa tribi la. Nimero 1, seki Krodwara li, zot finn partisip avek bann Romin pou lager kont mizilman. Premie zafer. Savedir, zot finn atak mizilman, zot finn fer lalians avek li. Deziem, kan lager finn fini, zot finn kontign montre ostilite plis kont bann mizilman. Savedir, anmemtan, zot pe esey rasanble enn larme ki pou fer pou ale pou al atak Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan so prinsip toultan, kan li gagn sa informasion la, li pou avoy enn espion pou konfirm informasion la, ouswa mem parfwa li pou avoy de espion. Kan li finn fini konfirm sa informasion la, ki li pou fer, avan ki bann la desann pou atak li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toultan nou trouv dan listwar, seki li finn prepar enn larme, mobiliz enn larme, konvwa mizilman pou ale, pou al atak bann la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn fini prepar 300 solda. Savedir ladan, ti ena 300 kavalie, apre leres, savedir seki nou apel bann seki mars apie, pou ale al atak bann la. Lot rezon ankor, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena anvi met frayer dan bann abitan Sham. Savedir, pa atak bann mizilman, pa panse ki zot pe badine avek bann mizilman, pa panse ki, savedir, bann mizilman pou badine, e pa panse ki, malgre ki mizilman finn retrete, finn fer enn retret apre Mouta, ki mizilman inn feb. Donk, bann la ti ena dan zot sikolozi. Kouma mizilman, on va dir, inn kile, savedir bann la zot inn perdi lager, zot feb la. Nou kapav al atak zot, savedir moman pli propis pou nou atak bann mizilman. Donk, Rasoul sallam, li ena anvi, on va dir, tir sa dan bann la zot sikolozi. Alor, akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn bann la lord, instriksion pou ale, pou al atak bann la. Mintnan, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe dir avek Amr koumsa ki petet Allah Taala pou beni twa par rises, et cetera. E Amr, kouma nou finn fini dir, li finn donn so repons, e li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa ki enn rises ki beni, ki dan lame enn bon dimoun, li meyer. Donk, ki vedir enn rises ki beni? Premie, se enn rises ki to finn gagn par mwayin halal. Savedir, azordi zour, nou trouv ki boukou dimoun, savedir, zot pa pe kas latet kot zot pe gagn zot sours, zot income, zot reveni, eski li kote halal oubien li kote haram. E deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, si li dan lame enn bon dimoun, enn dimoun ki beni, li meyer. Donk, ki vedir sa? Savedir, kan rises li dan lame bann dimoun ki ena iman. Din pa montre nou, on va dir, pou ramas larzan, pou fer milion, pou mont bel lakaz, pou kan fini, lakaz ankor, mont kanpman, kan fini ankor, aste zoli loto, kan fini ankor. Savedir, dimoun la, finalman, li pe zwir dunia la, kouma dir, li pe akapar dunia. Din ki montre nou, din finn montre nou, seki partaze. Meyer parmi zot, seki done, seki donn sadaqa. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan vedir koumsa, kan rises li dan lame enn dimoun pie, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer referans kan sa dimoun pie la, li pou depanse dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. E dayer, nou pou trouve ki ena boukou bann sahaba ki zot pa ti ena, zot ti gagn boukou kasin apre. Lislam vinn ris par devan. Lislam vinn bien, bien ris. Me selman malgre ki bann sahaba la, savedir bann sahaba ki reste ki Allah Taala finn met barakat dan zot lavi, ki zot finn viv apre lamor Rasoul, wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok, lafin lepok Omar radiallahu anhu, dan lepok Othman, dan lepok Ali, bann la, zot ti gagn boukou, boukou kas. Me selman nou trouv kan zot pe mor, nou trouv zot pena boukou kas. Kifer? Parski boukou zot ti pe, get par exanp, Othman radiallahu anhu, tou le semenn li liber enn esklav, tou le vandredi li liber enn esklav, li aste enn esklav zis pou liber li, zis pou fer Allah plezir. Nou trouv koumsa mem, on va dir, zot pa ti ena, on va dir, sa kantite kas, laplipar parmi zot pa ti ena sa kantite kas la. Donk la, li, ki li finn fer li, kouma nou dir, li ti enn bon stratez militer. Li'nn desid pou so bann stratezi ti inpe apar li. Donk, sak sahaba, zot ena, on va dir, bann partikilarite dan zot, zot ena bann stratezi. Amr ibn As, ki li finn fer, li finn pran larme, li vwayaze pandan aswar. Pandan enn lanwit, larme la bouze, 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 marse, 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 marse. Kan ariv pre lizour, zot rod enn plas, zot kasiet. Savedir, dan lizour, pena personn ki, on va dir, gagn zot kont, gagn zot tras, et cetera. Larme la net pe kasiet. Savedir zot pou repoze, zot pou fer zot bann travay laba kot zot ete la. Kan ariv aswar ankor, savedir zot pou marse koumsa. E distans ki Quda'a ti ete, anviron 10 zour lamars. Savedir kan nou pe koz 10 zour lamars, anviron apepre, anviron enn 500 kilomet avek Madinatul Munawwara. Donk pandan 10 zour, li finn fer sa. Mintnan, kan bann la ti avek li, ki li finn fer? Li anpes bann la, kan zot pou arete, imazine, lepok ki zot ti ete, ti liver, aswar fer bien fre. Aster, Larabi, pli nou mont dan lenor, fer pli fre. Dan lenor Larabi, lanez tonbe. Nou ena osi seki nou apel lagrel. Mem dan Madinatul Munawwara, ena lagrel, ben, ena boukou dimoun, on va dir, finn temwagn sa ki sa, nou pran glas ki sorti depi dan lesiel tonbe. La ki'nn arive, mazinn pe fer bien fre dan sa bann landrwa la, savedir nou pe gagn bann degre, savedir 0 oubien anba, li anpes bann alim dife. Letan li anpes bann alim dife, bann sarbwa pe ankoler, zot pe gagn fre aswar. Ki li finn fer, mem Abu Bakr Siddiq finn vini fer intersesion avek li. Savedir pou bann sahaba, li dir, "Be les alim enn tigit dife." Li dir, "Madam, mwa, si mo trouv kikenn alim dife aswar, mo pran li, mo pous li dan dife la, mo bril li, mo touy li." Donk, savedir, bann, kouma dir, bann harsh decision, bann mezir strik ki li finn pran, bann la pa pe kontan sa ditou. De tout fason, zot pa pe tro kontan so leadership. E la ki'nn arive, letan li finn ariv pre kot larme, ti ariv enn zour kot li ti dan leta janaba, junub. Ki li finn fer? Dan sa leta janaba la mem, li finn fer zis tayamoum. Li pa'nn fer wazou, li pa'nn mem fer rousal, ni li mem li fer wazou, li finn fer tayamoum. Apre sa, li finn lead bann la dan swalat. Bann la pa'nn kontan sa kiksoz la, ena sahaba mem finn koz avek li, li pa'nn ekout bann la. Apre sa, ki'nn arive, letan li finn ale, li ariv kot lennmi, letan li pe analiz sa lennmi la, li trouve ki so larme ki ete, sa grander tribi ki bann la ete la, so larme tro tigit. Li pa pou kapav fer fas a bann la. Ki li finn fer? Li finn anvway vit vit enn sahaba a Madina pou ale get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ranfor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer? Finn anvway li 200 sahaba ankor, sou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa 200 la, li konpoze depi bann Muhajir ek bann Ansar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met amir sa delegasion la, se Abu Ubaida ibn Jarrah, radiyallahu anhu. Enn parmi seki nou apel Ashara Mubashirina bil Jannah. Mintnan, letan toulede finn zwenn, sa 200 la avek sa 300 la, fer 500 sahaba, sa zot vinn ase enn ti larme inpe for. La ki'nn arive, inn ariv ler swalat ankor. Abu Ubaida ibn Jarrah pe ale par devan, pe ale fer imamat, savedir limem sef de bann Muhajir ek bann Ansar, sa finn fek konverti, savedir ena omwin plis ki 10 an ki Abu Ubaida, oubien mem kapav 20 an ki li finn konverti. La ki'nn arive, gagn diskision ant li avek Amr ibn As. Amr ibn As dir li koumsa, komandan larme se mwa. Mwa ki amir, mwa ki bizin fer namaz la, mwa ki imam. Li dir koumsa, twa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy twa pou siport mwa. To zis enn oksilier, twa. Lerla, ki'nn arive? Abu Ubaida, li imazinn konsey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, li, an term verti, la, nou trouv, savedir, bann sahaba, zot imilite, zot modesti. Li dir li koumsa, mo pa pou diverze avek twa. Li dir, dayer, avan mo sorti Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn bien konsey mwa. Li dir koumsa, pa diverze avek twa, koopere avek twa. Li dir, mo pou sed mo plas a twa. Savedir kouma bann sahaba, zot ti ena seki nou apel imilite, tawadu dan zot. E nou trouv sa zordi pena souvan, kouma nou dir, oumat, enn gran problem leadership dan oumat. Nou pena enn amir. E enn de bann problem ki fer oumat ramas beze zordi, se ki nou pa pe kapav ini anba enn amir. Zot tou, zot anvi pran pos amir, zot anvi pran pos leadership, e boukou ladan pa konn lalwa amir, pa konn lalwa imara, pa konn sa bann lalwa la nanye. Me selman ki'nn arive, zot pou lager konsernan sa plas la. Donk la ki'nn arive, li finn sed so plas. Zis akoz li finn mazinn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, napa diverze avek bann la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, res koopere avek bann la, ini avek bann la. Donk, li finn met li an pratik. E la, savedir, kan lager la, kouma lager finn, bann la finn mem mont enn plan pou atak sa tribi la, enn surprise attack. Kouma zot inn vini, zot inn desann lor tribi la, bann la inn sove, inn ale. La ki'nn arive, tou zot efe personel, zot kit sa an plas, bann la zot finn gagn tou sa la. Aster bann sahaba ki zot ti pe fer, zot ti pe anvi, vedir, gard deryer lennmi, pourswiv bann la, sipa kaptir zot kom prizonie oubien touy zot, li anpes bann la. Bann sa si bann la fini an koler. E la, lager finn fini, zot finn ramas tou sa bann bitin de ger la, zot finn retourn a Madina Munawwara. Mintnan, kan zot finn retourn a Madina Munawwara, bann la zot pe rakont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba ti pe mekontan, finn dir, zot finn inpe mekontan avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, Rasoul finn fer apel li apre. E la, enn lot prinsip ankor, Allah Taala dir koumsa, Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Si enn fasik finn donn twa enn nouvel, premie zafer, konfirm nouvel la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie zafer li demann li, li dir li koumsa, be, Kifer to finn anpes bannla poursas bannla?" Li dir, "Ya Rasoulallah," nou larme ti tigit konpare avek bannla, mem sa 500 dimoun la. Li dir, "Si nou pou poursas bannla, savedir nou larme pou fane, parski bannla, zot pa finn sove enn sel direksion, ena finn al par isi, ena laba, ena par laba. Kisannla nou pou pourswiv?" Sa enn. Deziem, li dir, "Atansion ki bannla, vi ki nou larme ti tigit konpare avek bannla, bannla zot kapav swa met enn piez pou nou, met enn anbiskad, ki zot kapav, a se moman, apre ki nou fer enn viktwar lor zot, zot fer enn viktwar lor nou, oubien zot ti kapav rezwenn par devan, vi ki nou pe poursas zot, kot zot pa pou ena okenn solision, kot pou revire, pou lager frontal kont nou, nou ti pou perdi lerla." Donk, la, li finn donn so explikasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li nanye. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Kifer to finn anpes zot alim dife aswar?" Li dir, "Ya Rasoulallah, si mo ti pou permet zot alim dife, be bannla ti pou fini reper nou. Mo ti anvi," savedir enn, li ti pe bouze. Kouma nou dir, sak lanwit, enn pwin pou al lot pwin, li finn fini met so plan, li. Zordi, nou pou bizin, pandan lanwit, nou pou bizin kouver, savedir, si nou pe koz konsernan 10 zour, nou pe koz anviron 50 kilomet ki zot bizin marse pandan lanwit la. Nou pe koz enn distans anviron Porlwi, Mahebourg, ki zot bizin marse toulezour pandan lanwit. Savedir, pran depi apre Esha, vinn avan Fajar, avan Fajar la, bizin fini kasiet la. Nou pe koz sa la. Bannla, zot inn resi fer li, e li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si nou ti pou alim dife, bannla ti pou repere kot nou ete, bannla ti pou fini gagn informasion, bannla ti pou atann nou, nou ti pou perdi. Rasoul sallam satisfe ek so deziem explikasion. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, konsernan li finn fer namaz junub. Li dir, "Ya Rasoulallah, si mo ti fer wazou oubien mo ti fer rousal, sa delo glase ki ti ena la, ti ena delo pou zot bwar, ti ena delo pou zot kapav begne mem tou. Me selman ki'nn arive, ti pe fer extra, extra fre." Li dir, "Mo ti pou mor." E li finn mem servi enn ayat Koran avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. "Ya Rasoul, mo finn aprann ayat Koran, 'Wa la taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima.'" Kot li dir, "Napa touy zot mem, Allah Taala ena boukou raham, ena boukou pitie pou zot." E la, Rasoul sallam inn riye la. Savedir Rasoul sallam finn aprouv so trwa explikasion ki li finn done, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li nanye. E enn lot leson ki extra inportan ki nou tire ankor ladan, se ki li permet dan sa sitiasion la, kot pena bann text kler ki pe indik kiksoz, nou fer seki nou apel ijtihad. Parey kouma Amr ibn As, li finn fer, e Allah Taala ki li met konpreansion dan nou leker. Inshallah, semenn prosenn, ankor nou kontigne. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.